Helo bawb a chroeso nôl I taro gyda ni. Wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad mis Mawrth 2026 I chi. So ni'n mynd I edrych ar egni'r mis, ni'n mynd I edrych ar sialens y mis, a ni'n mynd I gael gair o gyngor wrth ysbryd jyst I gael ni trwy'r mis. A ni'n mynd I orffen gyda neges o'r yngylion I chi. Croeso mewn ysbryd. Cofiwch taw darlleniad cyffredinol yw hwn, okay? So cymrwch beth sy'n addas I chi a gadewch y gweddill I fynd. Croeso mewn ysbryd. Gefn ni please ysbryd. Egni'r mis. Egni mis Mawrth 2026. Hi'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi. Egni mis Mawrth, please ysbryd. Okay. A egni mis Mawrth, egni lyflu dych chi fan hyn bwys, yw brenhines y ffyn. Nawr, mae brenhines y ffyn yn berson hyderus, mae'n danllyd, mae'n gwybod yn gwmws beth mae'n moyn a mae'n mynd amdano fe, okay? Mae'n frenhines sydd fel pob brenhines yn y dec, okay? Mae'n rhywun sy'n egni benywedd, mae'n edrych ar ôl pobl, mae'n garedig, Mae'n berson really lovely, okay? Ond mae'n berson gryf a hyderus hefyd. Brenhines y ffyn fan yw'r brenhines mwyaf hyderus, okay? So, p'un bod chi'n ddyn menyw neu unrhyw beth arall, okay? Mae'r egni chi mis Mawrth mynd I fod yn egni o gamu mewn I egni brenhines y ffyn fan hyn. So chi'n mynd I dimlo mwy hyderus na chi wedi am spel fawr. Falle bod rai o chi'n cael trafferth gyda teimlo'n hyderus, okay? Falle bod chi'n teimlo, dwi digon da I wneud hwn, neu, os pobl mynd I gymryd fi o ddifri os na fi hwn, okay? A mis Mawrth, chi'n mynd I dimlo'n well am y pethau yma, a chi'n mynd I ddechrau stepio mewn I hyder fan hyn, okay? Dyna'r teimlad I fi'n cael am mis Mawrth. Mae rhywbeth falle mynd I ddigwydd sy'n mynd I wneud chi dimlo'n hyderus I rai o chi. A'r gweddill o chi jyst mynd I gamu mewn I hwn yn naturiol. Chi'n mynd I dimlo lot mwy hyderus y mis Mawrth am beth bynnag I chi'n neud pyn y taw yn eich gwaith, yn eich perthnasau, beth bynnag yw okay? Chi'n mynd I dimlo mwy hyderus fan hyn. Chi'n camu mewn i'r egni mwy hyderus yn y mis Mawrth, okay? Diolch ysbryd. Ne? Gerdyn lyflu am egni'r mis. Gem ni nawr please ysbryd y sialens, okay? A mae hwnna di dod mas. Sialens y mis, okay, yw 6 o bentecle. So mae'r 6 o bentecle yn siarad am cymryd a roi yn gytbwys, okay? So chi'n roi a cymryd yr un faint, okay? Mor belled â chi gallu, dy beth, okay? Fi'n gwybod bod hwnna'n anodd weithiau. Ond pidwch o'r roi a pidwch o'r gymryd, okay? Dyna'r neges yma. Mae rhaid chi gadw pethau mewn balans nawr yn mis Mawrth, okay? A dyma'ch sialens chi, achos falle bod chi'n berson sydd yn gorroi, okay? Mis Mawrth yna, mae eisiau chi dechrau gymryd tyma bach nôl, okay? Dim roi cweit cyment. Neu falle bod chi ddim yn rhoi digon I rhywbeth neu rhywun, okay? Yn mis Mawrth, mae'n amser na i chi feddwl, right, okay, gallai rhoi tyma bach fwy I hwnna, achos fi'n cymryd lot, okay? So mae angen I chi ffindo balans y mis Mawrth, ffindo cydbwysedd yn beth bynnag yw'r sefyllfa neu'r perthynas. Ta beth I chi'n delio dy y mis Mawrth, mae eisiau chi gadw yn gytbwys a cymryd a roi yn yr un faint, okay? Dim gorroi, dim gorgymryd, just cadw'r cydbwysedd yna, okay? Diolch ysbryd. Ysbryd, llwn ni gael dy neges di am y mis, please? Dy neges di am y mis fan hyn. Okay, a neges ysbryd am y mis yw yr 8 fan hyn o gwpanau, okay? Na mae'r 8 o gwpanau yn sôn am cerdded o rhywbeth, okay? Gadael rhywbeth tu ôl. Rhywbeth chi di bod yn neud, rhywbeth chi di bod yn neud falle am spel I rai o chi, okay? Neu sefyllfa chi di bod mewn am spel, mae'n amser nawr I symud mlaen o hwnna ym mis Mawrth, okay? Dyna neges ysbryd fan hyn I chi. Gair o gyngor wrth yr ysbryd. Achos mae rhaid bod chi'n neud hwn, mae rhaid bod chi'n cerdded bant o rhywbeth yn eich bywyd. Gadael rhywbeth ar ôl, okay? Achos pan chi'n gadael rhywbeth ar ôl, mae fe'n rhoi cyfle chi ddechrau rhywbeth newydd. A na beth mae'r flwyddyn yma,
blwyddyn 1 yw hon, a mae blwyddyn 1 wastad yn gyfle i ddechrau pethau newydd. Dechrau cylchodd newydd yn bywyd, A ni wedi cael lot o thema fel hyn trwy mis Ionawr a mis Chwefror, os chi wedi bod yn edrych ar yn darlleniadau, Mae lot o'r egni yma o gadael pethau ar ôl nawr mwyn symud ymlaen. A mae'r cerdyn yma wedi dod mas i weid, mae dal rhywbeth sydd angen i chi adael ar ôl fan hyn. Mae dal rhywbeth sydd angen i chi adael yn y gorffennol mwyn symud mewn i'r dyfodol newydd yma sydd â chi, o'ch blaen. A mae'r dyfodol newydd mynd i fod yn dyfodol arbennig, bwys, Diolch ysbryd. Right. Gadewch ni eglurhau peth o'r ein nawr gyda wahanol dec fan hyn. Diolch ysbryd. Gewn ni eglurhad ar brenhines y ffyn, please. Eglurhad ar brenhines y ffyn. A eglurhad brenhines y ffyn yw'r saith o ffyn. Mae'r saith o ffyn yn siarad am gadw at rhywbeth, Beth yw'r dwediad na? Dyfal donc a dyr y garreg. Fe na beth yw e? Gwedwch wrtho fi os fi'n anghywir yn yr negesion isod, So mae fi'n gret yn cofio'r rhain, Fi'n credu taw dyfal donc dyr y garreg yw e, A dyna neges y garden yma, mae rhaid chi gadw mlaen gyda rhywbeth, So beth bynnag yw hwn, chi'n mynd i gael cryfder, chi'n mynd i gael yr hyder ym mis Mawrth i gadw mlaen a rhywbeth fan hyn, So falle bod rhywbeth chi wedi dechrau, falle bod prosiect chi wedi dechrau wneud rhywbeth, falle bod perthynas newydd chi wedi dechrau, a mae hwn yn gweithio chi cadwch mlaen a fe, Pidwch roi lan i'w neges y saith o ffyn fan hyn. So pidwch roi lan ar yr amser hyderus hyn, ar teimlo'n hyderus hyn, Timlad o arweiniad, timlad o hyder, Pidwch roi lan a fe, So cadwch mlaen i symud mlaen fel yna trwy mis Mawrth, Dyna'r neges fan hyn. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, eglurhad ar y wech o bentaclau, please, ysbryd. Eglurhad ar y sialens. A cofyn troi. A beth sydd gyda ni yw'r 5 o gleddyf. Nawr, mae'r 5 o gleddyf yn gweithio fi bod rwy fath o gweryla, falle, yn digwydd, neu rwy fath o anghytuno. Rhywbeth fel, gallai fe fod yn y gweithle, ble chi'n gweithio, gallai fod lot o anghytuno mewn mlaen am rhywbeth, gallai fe fod yn eich berthynas, perthnasau. Mae rwy anghytuno mewn mlaen fan hyn gyda'r cerdyn yma. So, wrth bod hwnna'n dod mas da'r wech o pentaclau, mae'r wech o pentaclau yn siarad am y cydbwysedd hyn, Cadwch popeth mewn cydbwysedd yna, Mae sialens mynd i ddod lan i chi ym mis Mawrth sy'n mynd i fod yn tyme bach yn falle anghyffwrddus, Felly byddwch chi'n coethan, felly byddwch chi'n cweryla gyda rhywun, neu am rhywbeth, Gallai fe fel fi'n gweud fod yn y gwaith i rai o chi. Fi'n rili teimlo'n byddwch chi cweryla am rhywbeth yn y gwaith, Ond eich sialens chi yw cadw meddwl clir fan hyn a cadw meddwl cytbwys, So triwch pido cael eich tynnu mewn i sefyllfaoedd le felly byddwch chi'n cweryla gyda rhywun. Na beth wedai am y neges am mis Mawrth, So am mis Mawrth, triwch sefyll mas o sefyllfa le bydd rhywun yn cweryla, Triwch cadw mas o fe. A cadwch chi meddwl cytbwys am bopeth, Pidwch felly cael eich tynnu mewn i hwn, beth bynnag yw'r sefyllfa yma. Fi'n gweld bod rai o chi, mae hwn i'n neud â gwaith i lot fach o chi. A wedyn ni, pidwch cael eich tynnu mewn i hwn gyrmodd yn mis Mawrth na'r sy'n eisiau cweryla, mae sy'n eisiau hwn, Mae angen i chi gadw meddwl clir a meddwl cytbwys. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, ysbryd. Eglurhad ar yr 8 o gypanyn. Eglurhad ar dy neges di am y mis, please, ysbryd. Eglurhad ar dy neges di am y mis. So mae rai o chi wedi cael tor calon. So mae hwn yn gweithio fi. Y 3 o gleddyf fan hyn wedi dod mas i chi, Mae rai o chi wedi cael tor calon yn ddiweddar.
Mae rhaid bod chi nawr yn symud ymlaen o'r torcalon yma. Fel fi wedi gweud o blaen, ni wedi cael y cerdyn yma cwbl o weithiau, fi'n credu yn yr cwbl o wythnosau diwetha yma. Os chi'n cael y trio gleddyf, mae'r trio gleddyf yn sôn am torcalon, ond mae fe hefyd yn gweithio ni, mae'n amser nawr i ddechrau tynnu'r gleddyf na mas o'n calon, A mae'r neges yna yn glir i chi mis yma, pan mae'n dod i gael yr 8 o gopanau yma a'r trio gleddyf, Mae ysbryd yn gweithio chi, mis yma, dechreuwch tynnu'r gleddyf mas o'ch calon a dechreuwch gwella'ch hunan fan hyn, A mae rhaid chi gered bant o rhywbeth mwyn i'ch calon chi nawr dechrau gwella, Mae rhaid chi gered bant o ty beth oedd yn dorcalonus i chi, mwyn bod chi'n symud ymlaen i pennod newydd nawr fan hyn, A bydd pennod newydd lot yn well yn dod i chi fan hyn, Be fi'n mynd i wneud nawr? Fi'n mynd i wneud rhywbeth mae fi arfer wneud, Fi'n credu mae neges mwy twfon fan hyn i rwy'n. Fi'n moyn rhagor o wybodaeth, So fi'n mynd i gymryd cerdyn arall i bob un o'r ein. Jyst i ni cael gweld os oes rhagor o gyngor i ni erbyn mis Mawrth 2026, Right, ysbryd, fwy o wybodaeth, please, am brenhines y ffyn fan hyn, ar egni yma, please, yr egni cyffredinol. A beth sydd gyda ni yw'r dewin fyna, gret, Right, gewn ni fwy o eglurhad ar y wych o fentaclau yma, ar beth yw'r cwryrla yma sy'n mynd i ddigwydd, please, ysbryd. Gwaith yw i rhan fwyaf o chi. Diolch ysbryd. Gewn ni, please, eglurhad ar yr 8 o gopanau, please, ar torcalon yma. Dwi gyda'n rhaid i'r mas fyna. Brenin y cleddyf. Gwylod y dec, Brenin y cleddyf a brenhines y fenaclau fan hyn. Right, mae hwn yn gweud lot fwy wrthon ni nawr am mis Mawrth, Mae rai fi godi hwn achos droies i'r cerdyn yma rown, A mae lot o darllenwyr taro yn darllen cerdyn gwylod y dec, So mae fi arfer wneud yn darlleniad ni fan hyn ar YouTube. Os bydden ni'n neud un personol, bydden ni yn edrych ar y cerdyn gwylod yn fwy, Os bydden ni'n neud darllenau personol i chi, achos bydden darlleniad cyffredinol fan hyn ar YouTube, so mae fi arfer cymryd cerdyn gwylod, ond mae rai fi heddi, achos fi wedi troi fe edrych arno fe, a y 9 o gleddyf yw a mae fe'n rili addos gyda ran y darlleniad, neges o'r ddysbryd yma. Achos mae'r 9 o gleddyf yn siarad am teimlo'n isel am rhywbeth, a mae rili angen i fi weid wrth rhywun sy'n gwylio fan hyn heddi bod angen i chi nawr please, pidwch aros yn yr egni isel yma, Mae hwn yn neges i un o chi yn benodol wedyn ni, Os nad yw ei chi, pach a becso, jyst gadewch e fynd, Ond os tawch chi yw hwn, byddwch chi'n gwybod os tawch chi yw'r person yma, Mae rai chi nawr, pido teimlo mor isel am bethau, Mae pethau'n well i ddod. Mae ysbryd yn gweud nath fi, Mae pethau gwell ar y gorwel. Fi'n mynd i adael hwnna lan fyna, Os mae'n rhan o'r darlleniad. Gadewch beth bynnag sy'n neud chi'n isel ar ôl nawr, achos mae'n amser i chi nawr i symud mlaen, Right, gadewch ni edrych ar hwnna. Right, mae hwn yn gweud pethau lot yn gyda'ch wrthon ni nawr. Right, mae'r brenhines fan hyn y ffyn wedi dod mas gyda'r 7 o ffyn sy'n gweithio ni, right, mae rhaid dal at rhywbeth, Dal at rhywbeth i chi'n creu fan hyn, Mae cerdyn y dewin yn siarad am greu bywyd i chi moyn, So, fel eich bod chi gallu creu'r bywyd yma, mae rhaid bod chi yn stepio mewn i egni brenhines y ffyn fan hyn a dal ati am ta beth i chi moyn wneud yn eich bywyd, Mae hwn i fi mis yma yn siarad lot am gyrfa, busnes, eich gwaith chi'n gyffredinol, Gallai fe fod yn berthnasau hefyd, gem i olwg ar hwnna wedyn, ond i fi, rhan fwyaf chi gyrfa, busnes,
rhan eich bywyd chi sydd fan hyn dyn ni ym mis Mawrth, okay? A mae'r ffaith bod y dewin yn dod, mae'n gweithio fi, chi'n gallu creu ta beth i chi moyn, okay? Gallwch chi greu y bywyd i chi moyn ym mis Mawrth, gallwch chi ddechrau yna, okay? Achos mae'r sgiliau ydych chi'n neud hwn yn barod, mae'r sgiliau dewin yn sgiliau o wneud popeth, okay? Mae fe'n feistr o'r cwpanau, mae fe'n feistr o'r ffyn, mae fe'n feistr o'r cleddyf a feistr o'r pentaclau, okay? Mae fe'n feistr o popeth, a mae'r sgiliau dy fe'n barod i wneud pethau, a mae fe gallu nawr creu beth bynnag mae fe moyn yn ei fywyd, okay? Mae hwn hefyd yn gerdyn wrth gwrs o amlywio, okay? Manifesto, okay? So, nawr yw'r amser i wneud na i gael beth i chi moyn mas o bywyd. Mae rhaid bod chi'n aros yn egni'r brenhines y ffyn fan hyn. Mae rhaid bod chi'n dal ati a wedyn gallwch chi greu beth bynnag i chi moyn, okay? Yn dechrau mis Mawrth yma. Okay? So felly byddwch chi'n plannu hadau mis Mawrth ar rwy brosiect newydd neu ar rhywbeth newydd yn eich bywyd chi moyn dechrau. Okay? Byddwch chi'n plannu'r hadau yma yn mis Mawrth. Nawr, pan ni'n dod i'r sialens yma, o'n i'n gweud bod hwn i'n neud â gwaith i lot o chi a'r cerdyn sydd wedi dod mas i eglurhau yw'r trio benteclu. Mae hwn yn siarad am gweithle, okay? Mae hwn yn gweud gweithle wrtho fi, mae fe'n gweithio mewn tîm. Gallech chi fod yn arweinydd o'r tîm a gallech fod rwy'n yn eich tîm chi ddim yn tynnu bwysau fan hyn. Okay? Dyna neges fan hyn achos dyw pethau ddim mewn balans yn eich tîm chi. A bydd hwn yn hala pobl falle i gweryla dros rhywbeth, okay? Achos wedyn i fan hyn, mae rwy'n yn eich tîm chi yn y gwaith ddim yn tynnu pwysau, okay? Dyn nhw ddim yn chwarae ran nhw yn ddigonol yn gwaith y tîm fan hyn, okay? Wrth gwrs gallai fod hwnna fod yn perthynas, gallai fod un o chi mewn perthynas yn rhoi fwy na'r nall a sy'n pawb yn tynnu bwysau yn getbwys fan hyn, okay? So gallai fe fod hwnna hefyd, ond i ran fwyaf chi wedyn i gwaith yw hwn a wedyn i mae rwy'n yn eich tîm chi ddim yn rhoi cyment a beth i chi falle yn rhoi. Okay? So bydden ni'n wyliadwrus am yna mis Mawrth. Ond triwch pido coethan, triwch pido cweryla fan hyn, okay? Triwch cadw cydbwysedd a triwch sorto pethau mas cyn bod e'n dod i'r fan yma le mae lot o gweryla mewn mlaen, okay? Ond mae angen i'r person yma cwni socs lan, okay? A dechrau rhoi mwy mewn i bywyd y tîm. Fel fi'n gweud pyn y taw, tîm yn gwaith yw neu perthynas adre, ydych chi, mae rhaid i rwy'n cwni socs lan fan hyn, okay? A rhoi tyma bach fwy. Okay, a wedyn ni neges ysbryd yr 8 o gwpanau yma. Chi wedi cael tawr calon am rhywbeth, okay, mae'n amser i chi wella nawr. Dy brenin y cleddyf fan hyn, mae hwn yn gweithio fi. Chi'n gweld pethau'n glir nawr. Chi'n gwybod beth sydd angen i chi adael tu ôl i chi. Chi'n gwybod beth sydd angen i chi symud mlaen o yn mis Mawrth, okay? A mae brenhines y penteclau fan hyn wedyn, okay? Mae brenhines y penteclau yn dod â gorfoledd i chi, okay? Mae'n dod â ormodedd o bopeth i chi, okay? Mae'n eistedd fyna ar ei sedd, okay? Mae popeth rownd iddi yn ffrwythlon, mae popeth yn dda iddi fan hyn, okay? Egni benywedd eto sy'n mots fel fi'n gweud, os chi'n dyn neu fenyw neu unrhyw beth arall, mae rhaid bod egni benywedd a gwrwedd gyda ni gyd, okay? A mae hwn yn egni benywedd, so mae hwn yn egni o greu rhywbeth eto, okay? Chi'n creu bywyd newydd i'ch hunan ar ôl cered bant neu gadael tu ôl beth bynnag sydd angen i chi gadael tu ôl. Byddwch chi'n gwybod yn eich gredd beth fi'n siarad am fan hyn, okay? Beth bynnag sy'n chi'n gwybod o ie perthynas yw hwn, neu o ie swydd yw hwn, neu o ie busnes yw hwn, neu o ie y ffrind dy fi fan hyn sydd ddim really yn rhoi nôl i fi beth i fi'n rhoi iddyn nhw, mae'n rhaid fi adael nhw fynd mwyn symud mlaen. Beth bynnag chi'n symud mlaen o, mae eisiau chi wybod chi'n mynd i symud mlaen mewn i bywyd lyflu fan hyn gyda brenhines y penteclau, okay? Achos mae hon yn dod â, nid yn unig arian i chi, okay? Ond mae'n dod â pleser, mae'n dod â egni arweiniol, egni annibynnol mewn fan hyn, okay? Cerdyn lyflu chi fyna i eglurhau fyna, okay? So os gewn ni olwg ar hwn ar yn ni gyfanrwydd wedyn ni fel fi'n gweud yn eich busnes neu'ch gyrfa neu rhywbeth, mae rai chi fod yn egni brenhines y ffyn mwyn
dal ati at rhywbeth i greu beth bynnag i chi moyn creu, okay? Mae angen i chi wedyn yn y gweithle wedyn ni pidwch, cweryla gyda pobl, okay? Fi'n gwybod mae rwy'n fan hyn ddim yn tynnu bwysau yn y tîm gyda chi'n gwaith, okay? Falle bod angen codi fe, ond mae angen codi fe mewn ffordd sydd ddim yn mynd i fod yn reswm i gweryla, okay? Mae ffordd fwy tawel o weid hwn, okay? Ffordd mwy heddychlon felly o wneud, okay? Mae rhaid chi gered bant wrth rhywbeth yn eich gwaith, gadael rhywbeth ar ôl, so felly daw'r cweryla yma. Fe wedi torri'ch calon chi, felly bod chi wedi cweryla da'r person yma, achos o'ch chi'n meddwl bod nhw'n rhan o'r tîm cryf gyda chi, okay? Ond mae rhaid yna'r symud mlaen o'na mis Mawrth, okay? Mwyn i chi weld yn glir a bod mewn egni arweiniol fan hyn. Mae rhaid bod chi'n bod yn arweiniol ym mis Mawrth, a wedyn gewch chi lot o bethau lyflu yn dod mewn i chi gyda'ch gyrfa neu'ch busnes fan hyn. Okay? Bydd popeth yn dod yn well i chi, okay? Bydd popeth yn dod mwy ffrwythlon i chi. Okay, os ni'n edrych ar hwn fel cariad neu berthnasau, wedyn ni fan hyn, mae rai chi'n mynd i fod yn teimlo'n rili dda am eich hunan, achos mae brenhines y ffyn fan hyn yn gweithio fi bod chi yn camu mewn i, chi'n teimlo'n well am eich hunan, chi'n teimlo mwy hunan hyderus ym mis Mawrth, okay? Chi'n teimlo, chi'n edrych yn dda. Okay? Felly bod chi wedi prynu peth dillad newydd a felly bod chi wedi gwneud eich gwallt yn wahanol. Ond chi'n edrych yn dda, felly bod chi wedi colli mach o bwysau, beth bynnag yw e. Ond chi yn really disgleirio ym mis Mawrth, okay? So os ych chi'n edrych am gariad, waw, chi'n disgleirio, okay? Byddwch chi yn tynnu lot o wahanol bobl ato chi ym mis Mawrth fan hyn, okay? Mae rhaid chi ddal ati os chi'n edrych am cariad, okay? Ond gallwch chi gael y cariad i chi moyn, gallwch chi greu beth i chi moyn. A os ych chi mewn perthynas yn barod, gallwch chi symud mlaen gyda'ch perthynas nawr ym mis Mawrth, okay? A bod creu perthynas felly i chi moyn yn yr hir dymor. Okay, yn dechrau nawr ym mis Mawrth. Mae rhaid chi fod yn siŵr bod popeth yn eich berthnasau chi mewn balans, okay? Newch chi'n siŵr bod chi'n rhoi y cymryd yn yr un faint. Falle bod peth cweryla mynd i fod os chi mewn perthynas mis Mawrth, okay? Triwch pido cweryla os nag os rhaid i chi, okay? Fi'n gwybod yn y tîm mae rwy'n ddim yn tynnu pwysau, okay? Ond mae rhaid chi ddelio dy hwnna mewn ffordd heddychlon. Os ydych partner chi wedi siaradwch â nhw yn didi, okay? Sy'n eisiau mynd at nhw yn gas, okay? Just trafodwch popeth yn heddychlon, okay? Trafodwch popeth yn dawel a gweud, all right, allu di wneud tymach fwy o hwn i fi neu allai roi tymach fwy o hwn i ti neu beth bynnag, okay? Dyna'r ffordd i sort o hwn mas. Os fi'n gwych, os chi'n edrych am gariad, newch yn siŵr fan hyn bod chi'n edrych am rwy'n sy'n mynd i roi perthynas mewn balans i chi, okay? Sydd ddim yn mynd i gymryd mwy maen nhw'n rhoi wrthoch chi. Mae rhaid chi gered bant o nhw. Mae rhaid o chi mynd i gered bant o perthynas, okay? Os ych chi mewn perthynas yn barod, mae fe mynd i fod yn dorcolonus i chi, okay? Mae rhywun sy'n gwylio fan hyn yn mynd i orfod gadael perthynas agos mis Mawrth, okay? Neges nice, ond mae fy neges mae rhaid fi roi, a mae neges mae ysbryd yn gweithio fi. A chi'n mynd i fod, mae'ch chalon chi'n mynd i dorri, okay? Ond, drychwch ar beth sy'n dod o fe, okay? Byddwch chi'n gweld yn glir, okay? Ar ôl chi adael y berthynas yma i fynd, a byddwch chi'n stepio mewn i egni arbennig fan hyn, okay? Brenhines y bentacle, okay? Gormodd o bopeth, okay? So byddwch chi yn gwella o'r sor calon yma, ond mae angen i chi dynnu'r cleddi fynd mas o'ch calon, okay? A gallwch chi ddechrau neud yn mis Mawrth, ond mae'r angen i chi gered bant o'r berthynas yma, okay? Fi'n gwybod, fel fi'n gweud, sma fi licio roi neges i on fan hyn, ond mae rai fi weid beth mae'r cerdiau'n gweud a beth mae ysbryd yn gweithio fi, okay? So mae angen i un o chi sy'n gwylio heddi i adael perthynas sydd ddim yn dda i chi a sydd ddim yn gytbwys, okay? Os chi'n edrych am gariad, chi wedi cael tor calon yn y gorffennol, nawr chi'n gweld yn glir a chi'n gwybod gwmwys beth chi moyn. Achos chi wedi gadael y gorffennol ar ôl, okay? I rai chi sy'n edrych am gariad newydd. Mae rai chi adael pethau i fynd o'r gorffennol nawr, gwella'r galon mae sydd wedi cael ei
thorri yn y gorffennol gyda chi, byddwch chi'n gweld yn glir a symud mlaen i bethau arbennig, a'i chariad arbennig. A'i rai, o chi byddwch chi'n cwrdd â rwy'n sydd yn frenin y cleddyf neu brenhines y bydyglau fan hyn, Mae'r ddau egni yma yn egni arweiniol, cryf, hyderus, a byddwch chi'n cwrdd â rwy'n fel hyn, os chi'n edrych. A mae hwnna'n lyflu, ond mae rai chi adael pethau'r gorffennol i fynd a gwella'ch calon nawr. Agor y calon eto i gymryd cariad, achos mae hwn a hon yn gweithio fi, os chi'n edrych am gariad, please, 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 agorwch eich calon eto nawr, a newch yn siŵr bod eich calon chi yn agored i gymryd, Dim just roi, Diolch ysbryd. Os ni'n edrych ar hwn fel iechyd, wedyn ni, chi'n mynd i dimlo lot yn well ym mis Mawrth. Chi'n mynd i gael fel boost o iechyd ym mis Mawrth, Achos chi wedi bod yn dal ati gyda rhywbeth, fel fi'n gweud, falle bod rai o chi wedi colli pwysau, neu falle bod rai o chi wedi rhoi lan yfed neu rhywbeth fel la, chi'n timlo lot, chi'n dechrau timlo'r effeithiau o wneud na ym mis Mawrth, Mae'r dewin fan hyn yn gweithio chi, gallwch chi dimlo fel bynnag i chi moyn, ym mis Mawrth. A wedyn gyda'r 6 o'r bentaclau yma, Mae rai bod chi'n cadw chi eich mewn balans nawr, felly bod pethau ddim wedi bod yn gret i chi, felly bod chi ddim wedi bod yn timlo'n dda, ond eich sialens chi nawr yw cadw balans a really creu beth i chi moyn gyda iechyd eich hunan fan hyn, Chi wedi bod yn dor colonnus am bethau, felly chi wedi rhoi lan, yn eich iechyd, felly bod chi'n gweld eisiau cael pizza pob nos Sadwrn neu rhywbeth, O chi'n timlo'n well bod chi ddim yn cael fath na o egni yw hwn. Neu chi'n timlo'n well bod chi ddim yn ifed 10 paint ar nos Sadwrn, chi ddim ond yn cael 3 paint nawr, Mae hwnna'n neu chi dimlo lot yn well. A wedyn drychwch ar hwn, byddwch chi'n stepio mewn i egni y ddau yma, Brenin y cleddyf fan hyn, brenin sy'n mynd mlaen yn gryf a sy'n timlo'n gret am ei hunan, a brenhines y bydyglau fan hyn, brenhines sydd â phopeth mae moyn, So dyna'r neges fyna heddi. Fi'n mynd i gymryd un cerdyn o'r yngylion jyst i orffen y darlleniad heddi i chi. Ysbryd, llwn ni gael cerdyn jyst i orffen y darlleniad mis Mawrth, please. A'r cerdyn yw Darlleniad Newydd, neu byd newydd fan hyn. A mae hwn yn gweud, mae fe'n digwydd. Cadwch y golwg yn eich meddwl. So cofiwch le chi'n mynd, mae hwn yn gweud, Mae fe'n digwydd, cofiwch le chi'n mynd, a mae hwn yn ffito mewn yn lyflu gyda'n darlleniad ni fan hyn. So mae rhaid bod chi'n symud mlaen, cymryd y cam i adael pethau ar ôl symud mlaen, achos mae'r peth newydd hyn chi moyn yn eich bywyd, peth i chi'n creu, peth i chi'n amlunio yn eich bywyd, neu amlywio yn eich bywyd, yn dod nawr yn ffrwythlon, Mae fe'n mynd i ddod yn ffrwythlon am amser i chi nawr. Symud mlaen, cymryd yr egni yma ym mis Mawrth i symud mlaen wrth rhywbeth, gadael pethau ar ôl, symud mlaen mewn i'r dechrau newydd hyn, Dyna'r neges, so byddwch chi wedyn yn byw mewn byd newydd, byd ffres, byd bydd yn neud chi dimlo'n arbennig, Diolch yn fawr bawb os chi wedi joio'r darlleniad, cofiwch roi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, ac mae pob peth bach fel chi'n neud yn helpu fi. A os nad yw'r darlleniad mae wedi bod yn addas i chi, gadewch e fynd, ond os yw gadewch fi wybod yn y negeseuon isod. A os oes ddiddordeb gyda chi mewn darlleniad personol, fi'n cynnig reina nawr, a gallwch chi gael y manylion i gyd o'r disgrifiad isod. Tan tro nesa, joiwch mis Mawrth, gadewch pethau i fynd a camwch mewn i egni brenhines y ffynnin, achos mae'r egni yma yn hyderus a egni really gryf a egni perffaith wedyn ni, Mae fe'n egni perffaith i fod yn. So joiwch hwnna ym mis Mawrth, ond cymrwch y cam i symud mlaen. Pidwch ofni, ac mae pethau mynd i fod lot yn well ar ôl chi gymryd y cam. Diolch bawb, joiwch mis Mawrth a wela chi yn y darlleniad nesaf.